Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf ada sedikit gangguan tadinya. Sekarang kita teruskan alam yang keempat. Alam yang keempat. Alam barzakh. Ustaz tadi telah bacakan ayat 35 dari surat Al-Anbiya, yaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un. Allah berfirman, setiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan, dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Ustaz ulang sekali lagi, atas sebab itulah bila ada kematian, kita selalu sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kepadanya semua kita akan kembali. Alam barzakh. Alam barzakh dinamakan juga dengan alam kubur. Hanya saja kata ulama akidah, penamaan alam barzakh menjadi alam kubur itu hanya adatan. Adatan maknanya menurut kebiasaan. Biasanya orang bila mati dikuburkan. Mengapa disebut adatan? Berdasarkan adatnya, berdasarkan kebiasaannya. Sebab ada juga orang yang meninggal dunia tidak diketahui kuburannya. Dimakan ular, dimakan singa, terhempas dari pesawat, tak dapat dikesan walaupun seruas jari. Ada manusia yang apabila mati dibakar jadi abu, ditabur di sungai atau di lautan, tak ada kuburnya. Namun mereka tetap berada di alam barzakh walaupun tidak ada kubur. Itu sebabnya alam barzakh dinamakan alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Bukan bermakna karena tidak ada kubur lalu mereka tidak berada di alam barzakh. Nah, itu sebabnya nama yang lebih tepat adalah alam barzakh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahawa kuburan itu bagaikan taman syurga atau kawah neraka. Keadaan manusia di alam kubur sangat tergantung dengan usahanya ketika berada di alam dunia. Sangat tergantung. Allah Subhanahu wa taala berfirman, janganlah sekali-kali kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Sebenarnya mereka itu hidup. Di sisi Tuhannya mereka mendapat rezeki. Allah Subhanahu wa taala tidak sebut orang-orang berjuang di jalan Allah itu mereka dalam kubur mati. Tak. Mereka sebenarnya dalam kubur itu hidup. Cuma kamu saja tak perasan. Malah Allah katakan lagi ditambah, wahum yurzaqun. Di sisi Allah mereka dapat rezeki. Surat Ali Imran ayat 169. Cuma macam mana cara mereka hidup, macam mana rezeki yang mereka nikmati, itu jangan kita bahas. Sebab alam kubur itu bukan alam dunia. Di alam barzakh ini manusia akan ditanya dengan beberapa pertanyaan yang dipanggil dengan soal kubur. Siapakah Tuhanmu? Siapakah Nabimu? Apakah agamamu? Ini di antara pertanyaan utama. Siapa Tuhanmu? Yang mesti dijawab dengan Tuhanku adalah Allah. Siapa Nabimu? Nabiku adalah Muhammad bin Abdullah.
apakah agamamu? Dini al-Islam, agamaku adalah Islam. Nasib manusia di alam itu sangat tergantung dengan jawaban masing-masing. Dengan jawaban masing-masing. Jawaban mereka juga sangat tergantung dengan sikap mereka ketika berada di alam dunia. Ingat hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Menjawab soalan kubur di alam itu bukan dengan mulut lagi. Lihat ayat 65, ayat 65 dari surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulutmu akan dikunci, wa nakhtimu, akan kami tutup mulutmu pada hari itu. Termasuk di alam barzakh, alam kubur, mulut akan ditutup. Ditutup di sini tidak function, maknanya tidak function, tidak berfungsi. Dan yang akan bercakap dengan kami adalah tangan-tanganmu. Dan yang akan menjadi saksi adalah kaki-kaki kamu terhadap apa yang dulu di dunia kamu usahakan. Tafsiran ayat, yang jawab itu adalah amalan kita. Yang jawab itu adalah amalan kita, bukan mulut yang jawab. Itu sebabnya para ulama mempertikaikan di mana perlunya kita mengajar. Si Fulan bin si Fulan, sebentar lagi kamu akan didatangi oleh dua malaikat. Bila dia tanya, siapa Tuhanmu? Jawablah, Allah Tuhanku. Bila ditanya, siapa Nabimu? Jawablah, Muhammad bin Abdullah Nabiku. Bila ditanya, apakah agamamu? Jawablah, agamaku Islam. Padahal kata Allah, ketika itu, yang jawab itu amalan kita. Bukan boleh diajar oleh orang atas. Ustaz tak mau cakap dalam bab talqin ini. Tapi pahamilah prinsipnya. Yang boleh jawab itu nanti amal kita. Bukan apa yang orang atas itu ajar, bukan. Ayat 65 surat Yasin. Dulu-dulu setiap hari Jumaat tak pernah tinggal baca surat Yasin. Mengapa tak faham ayat 65 itu? Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini tentang buku yang sedang Ustaz cetak, cuma tergendala hanya karena adanya lockdown atau PKP ini. Buku itu setebal ini, 300 muka surat lebih. Nama buku itu Jawaban Tepat Terhadap Soalan Kubur. Macam mana nak menjawab soalan dalam kubur? Siapa Tuhanmu? Siapa Nabimu? Apa agamamu? Walaupun soalan itu semuanya dikenal dengan soalan bocor, tapi belum tentu kita boleh jawab. Sebab yang jawab itu adalah amal kita. Oleh sebab itu, buku tersebut sangat berguna untuk kita jadikan panduan. Bukan Ustaz tak promote di sini. Lebih-lebih lagi bagi kita yang sudah walansia, warga lanjut usia, sudah warga emas, tak lama lagi akan meninggal dunia. Di dalam kubur kita akan ditanya, tolong baca buku ini. InsyaAllah tak lama lagi
Sebab percetakan sekarang sudah mula beroperasi. Akan siap insya-Allah tak lama lagi. Bila ditanya atas dasar apa Ustaz buat buku itu? Atas dasar keyakinan kita, sebab Nabi SAW ada sebut dalam satu hadis, apabila manusia yang beriman ditanam dalam kubur atau meninggal dunia lalu dikebumikan. Hadisnya panjang, cuma Ustaz tak sebut. Bila yang masuk itu orang beriman. Ada pula kadang-kadang yang masuk itu orang kafir. Itu pada bahagian berikutnya. Kita tak cakap orang beriman dulu. Lalu datanglah dua malaikat lalu bertanya, Man Rabbuka? Dia jawab, Tuhanku adalah Allah. Ingat, yang jawab itu amalnya, bukan mulut. Siapa nabimu? Nabiku Muhammad bin Abdullah. Wa ma dinuka, apa agamamu? Agamaku adalah Islam. Rupanya malaikat ada pertanyaan satu lagi setelah tiga tadi. Pertama, siapa Tuhanmu? Yang kedua, siapa nabimu? Ketiga, apa agamamu? Pertanyaan keempat ini, mungkin pertanyaan keempat ini kita jarang-jarang dengar. Dalam hadis tersebut disebut, Wa ma ilmuka? Maknanya, Min aina akhazta hadhihi al-ajwibah? Dari mana kamu dapat ilmu yang dengannya kamu jawab tadi? Dari mana jawaban itu kamu dapati? Coba dengar. Ini ada kaitan dengan tajuk kita semalam. Adalah nikmat paling utama. Coba dengar apa mukmin tu jawab. Qara'tul Quran wa amantu bihi. Jenazah mukmin begitu ditanya jawabanmu terhadap soalanku, siapa Tuhanmu, siapa nabimu, apa agamamu, semuanya betul belaka. Aku hendak tanya, kata malaikat, dari mana jawaban itu kamu perolehi? Lalu mukmin jawab, qara'tul Quran, karena di dunia dulu aku baca Quran. Wa amantu bihi, aku beriman dengan Al-Quran. Wa saddaqtu, lalu aku benarkan. Benarkan maknanya aku laksanakan kehendak Quran dalam hidupku. Coba lihat Al-Quran. Ini namanya Al-Quran itu lebih baik dari apa yang kamu himpunkan. Ingat pelajaran semalam yang membawa makna apa? Ayat 58 dari surat Yunus. Huwa khairum mimma yajma'un. Quran adalah lebih baik daripada apa yang kamu himpunkan. Kamu himpunkan pangkat ke? Kamu himpunkan harta ke? Kamu himpunkan anak ke? Kamu himpunkan penyokong ke? No. Quran itu adalah lebih baik. Karena apa? Semua itu bila mati akan ditinggalkan. Yang menolong kita Al-Quran. Ini dia jawaban kita. Silakan dapatkan buku tersebut nanti bila dah siap dicetak. Okey. Sekarang kita masuk ke alam yang terakhir. Alam terakhir dipanggil juga dengan alam akhirat. Bila terjadi kiamat, maka bermulalah alam akhirat. Manusia semuanya tanpa kecuali akan dibangkit dan selanjutnya dihisap di padang mahsyar. Siapa yang lebih berat timbangan amal baiknya, maka dia akan masuk syurga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Selanjutnya akan hidup penuh diredai dalam syurga. Tetapi jika sebaliknya,
dia akan dilempar dalam api neraka yang bernyala-nyala. Hakikat ini kita dah selalu baca dalam surat Al-Qari'ah. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya adalah lebih berat, maka dia akan hidup penuh diridai dalam syurga. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, maka dia akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Surat Al-Qari'ah. Setiap manusia akan meneliti, setiap manusia akan meniti siratal mustaqim, iaitu jembatan penghubung antara padang mahsyar dengan syurga. Ada jembatan. Sedangkan neraka berada di bawah siratal mustaqim. Hanya orang-orang yang bertakwa saja yang akan selamat meniti jembatan tersebut sehingga memasuki syurga Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Lebih-lebih lagi kita yang rajin mendengar majlis ilmu. Majlis ilmu semacam ini. Sebabnya kata Nabi, man salaka tariqan liyaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Mempermudah jalan ke syurga antara lain maknanya mudah meniti siratal mustaqim dan tidak akan jatuh. Keadaan manusia ketika meniti jembatan tersebut sangat bergantung sampai di mana komitmen atau istiqamahnya dengan makna siratal mustaqim ketika di atas dunia ini. Itulah antara lain hikmahnya, rahasianya, mengapa jembatan ini, yaitu yang kita akan lalui nanti di akhirat, diberi nama sama dengan apa yang kita minta selalu ketika di dunia ini. Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Nama yang sama jembatan itu nanti yang akan kita lalui. Oleh sebab itu bila kita telah mendapat siratal mustaqim di dunia, kita akan mudah meniti siratal mustaqim di akhirat. Ustaz telah bahas makna siratal mustaqim dari bermacam-macam angle. Sila dengar balik topik makna siratal mustaqim. Okey, kita sampai kepada penghujung. Nah, Pak Ustaz, berapa lama manusia berada pada setiap alam? Lama manusia berada pada setiap alam, maksudnya lama di sini jangka masa. Berapa lama kita berada di alam roh? Berapa lama kita berada di alam rahim? Berapa lama kita berada di alam dunia, barzakh dan alam akhirat? Secara ringkas, pertama sekali, alam roh. Alam itu hanya Allah saja yang mengetahuinya. Tak ada satu manusia yang mengetahui. Alam roh. Tadi kita dah sebut, kita sudah berada sebelum Nabi Adam dicipta, iaitu berada di alam roh. Tentang berapa lama, hanya Allah saja yang tahu. Jangan dibahas. Yang kedua, alam rahim. Semua kita tahu, lebih kurang 9 bulan lebih sedikit, atau sebelum itu, lahir lebih awal, premature. Tapi tak sampai biasanya 1 tahun. Itu alam rahim. Alam dunia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, a'maru ummati baina 60 wa 70. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. In between 60 to 70. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah 63 tahun umurnya beliau wafat. Betul tak 63 itu adalah di antara 60 ke 70? Tanpa menafikan ada orang yang boleh mati lebih awal. Abdullah Al-Mubarak meninggal dunia umur 44 tahun. Imam Syafi'i meninggal dunia umur 54 tahun. Ada pula yang lebih daripada itu. Ustaz hari ini bulan Julai ini,
masuk 75, dah lebih dari 70. Maknanya tak lama lagi akan menemui Allah. Ada orang umurnya 90 tahun, ada 100 tahun. Tapi overall, secara purata, umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut baginda in between 60 to 70. Adapun alam barzakh, alam ini lama manusia berada di alam barzakh sangat tergantung bila dia mati dan bila kiamat terjadi. Itulah yang dipanggil dengan alam barzakh. Alam barzakh adalah in between alam dunia dengan alam akhirat. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita buat contoh. Kita buat contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat pada 10 Hijriah. Tahun 10 Hijri. Sekarang 1441. Maknanya baginda sudah berada di alam barzakh 1431. 141 dikurangi 10. Imam Asy-Syafi'i meninggal dunia tahun 204. 204. Sekarang 1441. Maknanya hampir 1200 tahun, 12 abad. Umur Imam Asy-Syafi'i berada di alam barzakh. Kiaskanlah. Kiaskanlah. Ayah Ustaz meninggal dunia tahun 2003 ketika umurnya 90 tahun. 2003. Sekarang 2020. Maknanya sudah 17 tahun beliau berada di alam barzakh. Ibu Ustaz meninggal dunia muda, umur 62. Pada tahun 62. Bayangkan, 62 ke 2000 saja dah 38 tahun. 38 tambah 20, 58 tahun yang lalu. Ibu Ustaz yang bernama Fatimah, yang Ustaz namakan Masjid Fatimah Az-Zahra, dari nama itu, dah 58 tahun. Jadi manusia di alam barzakh sangat tergantung bila dia meninggal dunia dan bila kiamat terjadi. Dan terakhir, alam akhirat. Alam akhirat. Sejak kiamat, sejak terjadinya kiamat hingga Masya Allah, maknanya menurut kehendak Allah, sesuai dengan kehendak Allah yang kita selalu sebut, tidak ada akhirnya, abadi, kekal selama-lamanya, yang bahagia dalam syurga, terus menerus dalam syurga, senang lenang mendapat redha Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Sedangkan ada manusia yang masuk neraka, ada yang sementara dan ada pula yang kekal abadi. Na'udzubillah min zalik. Ustaz kira ceramah tentang topik ini cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf jika ada kekurangan. Segala yang baik semuanya yang datang daripada Allah. Sedangkan ada beberapa istilah yang agak kasar, itu kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Sekarang kita akan jawab beberapa pertanyaan semampu yang Ustaz boleh. Ustaz, Assalamualaikum. Kalau sekiranya ibadat haji tahun ini tidak ada disebabkan COVID-19, begitulah kalau tak salah diisytiharkan oleh Arab Saudi, tidak ada haji tahun ini. Begitu juga diisytiharkan oleh MUI, Majlis Ulama Indonesia, tidak ada pemberangkatan haji tahun ini. Pertanyaannya, bagaimana dengan ibadat korban Ustaz? Adakah juga turut tidak ada? Ustaz dapatkan pertanyaan ini dari beberapa orang melalui WhatsApp. Hadirin dan hadirat, kita kena ingat, haji, ibadat haji lain, ibadat korban lain. Tidak ada kaitan korban dengan ibadat haji. Dengan kata lain, haji ada spesifiknya, korban ada spesifiknya.
persamaan antara haji dengan korban ada. Terikat dengan timing. Haji baru dinamakan haji, mestilah ibadat itu dilakukan dalam bulan-bulan haji. Bulan-bulan haji ada 3. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. 3 bulan ini dalam Islam dipanggil dengan Ashhurul Hajj, bulan-bulan haji. Korban pula timingnya ialah 10 Zulhijjah. Dia panggil dengan Idul Adha. Nah, Idul Adha ini membuat Ustaz selalu ingat 60 tahun yang lalu, 58 tahun yang lalu. Karena ibu meninggal dunia pada tahun 62, betul-betul pada Hari Raya Haji, Idul Adha. Ustaz, bila sampai Idul Adha, mesti ingat, oh hari inilah ibu meninggal yang masih muda, 58 tahun yang lalu. Allahu Akbar. Mohon doa. Mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang baik di sisi Allah. Kembali, korban mesti terikat dengan timingnya. 10 Zulhijjah, Idul Adha, dan 3 hari sesudahnya hari Tasyrik, 11, 12 dan 13. Jadi sebagaimana haji, korban juga ada timingnya. Sedangkan umrah tidak ada timing, sepanjang tahun boleh. Tetapi antara ibadat korban dengan ibadat haji ada perbezaannya, yaitu tentang tempat. Haji adanya tawaf, adanya miqat, adanya sa'i, adanya melontar jamarat, adanya ukuf. Mesti berkaitan dengan tempat. Ukuf mesti di Arafah, melontar jamarat mesti di Mina, sa'i mesti antara Safa dan Marwah, tawaf mesti di Kaabah, miqat. Tiap-tiap negeri berbeza-beza. Tidak ada kaitan dengan korban. Korban asalkan pada hari raya Idul Adha atau 3 hari sesudahnya hari Tasyrik, di mana saja di atas muka bumi kita boleh laksanakan korban. Nampak bezanya? Tak boleh haji tahun ini bukan bermakna tidak boleh korban. Sebab korban tidak terikat dengan mana-mana tempat. Okey. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz. Adik saya kata dia lupa niat puasa putih untuk hari ini. Maknanya semalam ini. Bolehkah dia teruskan saja puasa putih untuk esok, yakni Sabtu hari ini dan Ahad, walaupun sudah luput hari yang pertama? Tolong mendapat pencerahan dari Ustaz. Pertama, Ustaz tak tahu sebenarnya lupa puasa ke atau lupa niat. Lupa niat, dikatakan lupa niat puasa sunat putih. Niat puasa wajib tak sama dengan puasa sunat. Puasa wajib seperti puasa Ramadan, niatnya mesti malam, sebelum azan subuh. Tapi puasa sunat, dia boleh pada waktu siang. Teringat jam 8, teringat habis zuhur, teringat habis asar, tapi ingat syarat, belum sarapan, belum lunch, boleh niat ketika itu dan teruskan puasa. Ini puasa sunat. Puasa sunat boleh berniat pada waktu siang, asalkan kita belum makan apa-apa atau belum minum apa-apa. Oleh sebab itu, andai kata yang terlupa niat tadi itu, dia tidak niat pada waktu malam, siang dia boleh niat sebenarnya. Atau
dia niat umpamanya puasa Asyura, puasa Syawal. Insya Allah bila dia puasa Syawal bertepatan dengan hari Senin dan Khamis, dia juga automatically akan dapat pahala tambahan Senin dan Khamis. Begitu juga bila dia berpuasa Syawal pada hari-hari putih berturut-turut, dia juga akan dapat ganjaran. Itu sebabnya hari putih kalau tak salah untuk bulan ini iaitu Jumaat, Sabtu, Ahad. Nah, kalau dia terlupa, dia sambung lagi dengan hari Senin, lagi bagus. Kita harapkan mudah-mudahan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, Pak Ustaz, boleh tak tolong beri pendapat tentang video ini? Pertanyaan ini sebenarnya tentang video seorang ustaz yang cukup terkenal yang menyebut bila ada orang meninggal dunia, kita kaum kerabat, kenalan, hendaklah baca La ilaha illallah 70,000 kali dalam satu minggu. Sebab dalam satu minggu itu dia akan disoal siasat. Sedangkan orang munafik pula dalam video itu disebut 40 hari akan disoal siasat. Terus terang saja hadirin dan hadirat, bagi kita yang berbalik kepada bab akidah, apa yang dilalui oleh manusia dalam kubur, sekian hari dia akan ditanya, orang beriman lain, orang munafik lain. 7 hari orang beriman, 40 hari orang munafik. Hadiahkan untuk dia 70,000 jumlahnya La ilaha illallah atau surat Al-Ikhlas sampai sekian ribu. Semua ini bermakna kita telah mencampuri hal-hal ghaib. Ingat dalam ilmu akidah, perkara ghaib sandarannya hanya Al-Quran dan Sunnah. Sebab ghaib ada dua, ghaib hakiki, iaitu hanya Allah saja yang tahu. Yang kedua, ghaib idafi, iaitu ghaib tambahan, iaitu Allah beritahu kepada Nabi, lalu Nabi sebut. Sebagaimana kita tadi sebut tentang hadis soalan kubur. Bila kata Nabi, hadis sahih, bila orang beriman itu masuk kubur, akan datang 2 malaikat akan bertanya, siapa Tuhanmu, siapa Nabimu, apa agamamu? Dan yang keempat, dari mana kamu tahu itu jawabannya? Lalu jawab orang mukmin, yang itu boleh. Sebab Nabi yang cakap. Sebab penceramah pun ada sebut, ini pendapat saya, ini petua saya. Petua. Jangan kita yakini. Sebab itu bukan dari Nabi. Manusia biasa tidak akan dapat wahyu. Oleh sebab itu secara singkat saja, kalau tidak percaya perkara-perkara ghaib, kita mesti rujuk kepada apa kata Allah, apa kata Rasul, sebagaimana yang Ustaz sebut dalam nota ini. Semua keterangan ada sumbernya dari, kalau tidak dari Quran, dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita orang-orang yang berpendidikan selalu punya budaya show me the proof. Dalam hal-hal keduniaan pun kadang-kadang kita minta bukti, argument, dalil. Mengapa masalah-masalah yang berkaitan dengan alam ghaib kita senang-senang cakap sesuka hati? Padahal Allah tak cakap, Rasul tak cakap. Tidakkah itu bermakna kita telah mencampuri urusan Allah? Bagi Ustaz itu bahaya. Tolong, jangan percaya adanya amalan-amalan untuk menolong orang mati yang tidak ada sumbernya daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, sahih ke hadis tentang mati di malam dan pada hari Jumaat kelak tiada siksaan kubur padanya? Minta pencerahan. Jazakallahu khairan. Memang banyak diperkatakan, tapi terus terang saja, Ustaz belum pernah menemui hadis tersebut. Kononnya orang tersebut bebas dari
siksaan kubur. Cuma untuk lebih confident lagi, Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Biar Ustaz cari dulu. Ustaz cari dulu hujahnya, dalilnya. Tapi kita tidak nafikan kematian pada hari Jumaat memang baik. Sebagaimana semalam kita ada sebut, keinginan untuk mati di Mekah atau Madinah memang baik. Tapi ganjarannya akan terlepas dari siksaan kubur dan Ustaz tak berani. Sebab kita boleh berkata demikian bila ada hujah dan dalilnya. Nah sekarang hadis itu tu Ustaz belum jumpa. Kalau nanti setelah Ustaz kaji pada petang dan malam ini jumpa, Ustaz akan jelaskan esok insya-Allah. Okey. Ustaz tidak malu-malu untuk menyatakan Ustaz tidak tahu, sebab masalah agama bukan masalah yang boleh direka-reka. No. Sebab Allah berfirman dalam surat Wal Asri, wa tawasau bil haq. Hendaklah kamu berpesan dengan al-haq. Al-haq itu datang dari mana? Al-haqqu mir rabbik. Hak itu datang dari Tuhanmu. Itu sebab itu bila kita bercakap tentang agama, bawalah apa kata Allah, apa kata Rasul, barulah itu benar. Tapi dari akal semata itu bukan al-haq. Boleh benar, boleh tidak. Itu sebabnya penggunaan istilah dalam hal-hal agama, alah apa salahnya, itu baik, apa salahnya. Tak. Bagi Ustaz, istilah apa salahnya, salahlah itu. Sebab bab ibadat kita mesti terikat, bab ghaib kita mesti terikat dengan apa kata Allah dan apa kata Rasul. Pedang Zulfikar. Salam Ustaz, apakah nafs itu berarti roh ataukah selainnya? Nafs, kullu nafsin, maknanya yang bernafas, yang dengan nafas itu dia hidup. Oleh sebab itu nafas di sini sama dengan roh. Sebab sesuatu yang tidak ada roh dia tak hidup. Ya begitu pemahaman Ustaz. Dari surat Al-Fajr ayat 27 hingga 30. Apa maksudnya pengertian hai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Rabbmu dengan hati yang puas, diredainya, terutama maksud dengan hati yang puas. Terima kasih Ustaz. Okey. Kita sampai kepada soalan second last. Ada satu lagi nanti setelah ini. Ustaz jawab dulu. Dalam hadis panjang riwayat Imam Ahmad dari Al-Barra bin Azib, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila orang-orang yang beriman lagi beramal saleh naza' sakaratul maut, akan duduklah di hadapannya malaikat sejauh mata memandang berpakaian putih sambil tersenyum. Ustaz ulang. Apabila orang yang beriman dan beramal saleh itu naza' sakaratul maut, dekat dengan mati, dia akan melihat di hadapannya malaikat-malaikat duduk sejauh mata memandang berpakaian putih sambil tersenyum. Kemudian datanglah malaikat yang menghimpun roh kita pada satu tempat, dari ujung kaki sampai ke ujung rambut, di satu tempat dalam tubuh kita. Terakhir sekali datanglah Israel, malaikat maut, lalu mencabut nyawanya dari tempat yang sudah terhimpun tadi. Lalu apa kata malaikat maut terhadap orang beriman lagi beramal saleh itu? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ini dia ayatnya. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Penghujung dari surat Al-Fajr sebagaimana yang ditanya tadi. Jiwa yang tenang, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke pangkuan Tuhanmu dengan penuh reda. Masuklah kamu ke dalam hamba-Ku dan masuklah kamu ke dalam syurga-Ku. Oh, lihat ketika sakaratul maut saja sudah dapat
panggilan itu. Lalu apa kata Nabi? Sambil malaikat maut menyebut atau membaca ayat tersebut, hei jiwa yang tenang. Apa sebab? Orang itu orang beriman lagi beramal saleh. Lalu malaikat maut pun cabut nyawanya yang dia rasakan bagaikan air yang lalu di dalam pembuluh. Yang dia orang beriman itu ketika nyawanya dicabut, dia rasakan bagaikan air yang lalu di dalam pembuluh, dalam paip. Senang saja. Senang saja. Itu maksudnya. Lalu roh yang telah dicabut itu dibawa ke langit. Tidak ada seorang pun malaikat-malaikat di langit yang dilalui oleh malaikat tersebut sambil membawa roh orang beriman dan beramal saleh itu, kecuali malaikat-malaikat yang dilalui bertanya, hei malaikat pembawa roh, roh siapakah gerangan yang kau bawa itu? Seharum ini baunya. Maknanya, roh orang beriman lagi beramal saleh ketika dibawa ke langit, baunya harum. Begitu komen para malaikat. Sesampainya di langit yang pertama, malaikat penjaga langit, penjaga pintu langit pertama membuka untuknya. Naik lagi langit yang kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, semuanya dibuka untuknya. Lalu malaikat pembawa roh berkata, ya Rabb, ini roh hamba-Mu yang beriman lagi beramal saleh. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, uktubu kitab abdi hadza fi 'illiyin. Kita ringkaskan, tulis olehmu kitab hamba-Ku ini, kitab amalannya, di dalam 'illiyin, satu tempat yang tinggi. Kemudian bawa dia kembali ke bumi. Sebab dari bumi dia berasal, dari tanah maksudnya. Ke bumi dia akan dikembalikan, iaitu dikembalikan. Kembalikan roh ini ke bumi balik. Sebab dari bumi dia aku jadikan dan ke bumi aku akan kembalikan. Balik lagi ke bumi. Nah setelah itulah, setelah balik ke bumi, dia rasakan kuburannya bagaikan taman-taman syurga. Baru datang dua malaikat tadi tanya, siapa Tuhanmu, siapa Nabimu, apa agamamu. Itu ceritanya. Bila ada kaitannya dengan ya ayatuhal nafsul mutmainnah. Tapi kata Nabi dalam hadis panjang tersebut, apabila orang yang sedang nazak itu orang kafir, orang munafik, orang yang banyak buat syirik, orang-orang yang bergelumang maksiat, akan duduk di hadapannya malaikat-malaikat berpakaian hitam dengan wajah yang bengis. Lalu datang malaikat menghimpunkan nyawanya. Lalu datang malaikat maut. Apa ucapan malaikat maut terhadap orang tersebut? Ya ayyatuhan nafsul khabitha. Jiwa yang jelek. Jiwa yang kotor. Begitulah seterusnya. Bukan ya ayatuhal mutmainnah. Mutmainnah ni jiwa orang-orang yang beriman lagi beramal saleh. Sebaliknya, nafsul khabitha, jiwa yang kotor. Selanjutnya kata Nabi, lalu malaikat cabut nyawanya. Yang dia rasakan, ini istilah Nabi, yang dia rasakan bagaikan menguliti kambing hidup-hidup. Yang dia rasakan bagaikan menguliti kambing hidup-hidup. Kambing yang hidup sehat, tidak disembelih, tiba-tiba ditetak pada pahanya. Lalu kita ikat dia supaya jangan meronta, kita tarik kulitnya. Macam mana sakitnya? Mungkin satu kampung akan terdengar
bunyi raungan kambing tersebut. Macam itulah digambarkan oleh Rasul keadaan orang-orang kafir, orang-orang yang banyak buat maksiat bila nyawanya dicabut. Lalu roh tersebut dibawa ke langit. Malaikat-malaikat di langit semuanya bertanya, "Hei malaikat pembawa roh, roh siapa gerangan yang kau bawa ini, sebusuk ini baunya?" Rupanya bau orang-orang yang kafir ini ketika rohnya dibawa ke langit. Sesampainya di langit yang pertama, pintu langit pertama tidak bersedia dibuka untuknya. Apalagi kedua, ketiga. Langit pertama saja, pintu langit pertama ditutup, tidak dibuka. Itu sebabnya dia dikembalikan akhirnya ke bumi. Di alam barzakh datang dua malaikat bertanya. Semua pertanyaan dia hanya jawab dalam hadis, aku tak tahu, aku tak tahu. Apa sebab? Karena dulu tak ada ilmu, dulu tidak beramal berasaskan ilmu. Sebab semua jawapan itu adalah amal dulu, iman kita ketika di dunia. Ustaz kira jawabannya agak sedikit panjang, tapi begitulah gambarannya. Bagi Ustaz, roh itu dengan nafs dengan makna yang sama. Setiap yang bernyawa, bukan hanya insan, binatang ke, semuanya yang bernyawa akan mati. Itu maksudnya. Dan terakhir, ada satu lagi tambahan. Siapakah golongan yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa perlu pun siratul mustaqim? Jazakallah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terdapat dalam hadis memang ada 70,000 manusia yang masuk syurga tanpa hisab. Ada lagi hadis yang lain dalam jumlah yang lain pula. Tetapi salah satu tafsiran dari ayat 10 dari surat Az-Zumar yang berbunyi, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya Allah SWT akan membalas orang-orang yang sabar bighairi hisab. Innama yuwaffas sabirun. Sesungguhnya Allah akan penuhi, akan tepati ganjaran untuk orang-orang yang sabar, as-sabirun bighairi hisab, tanpa hisab. Di sini membawa makna pertama bighairi hisab dengan makna unlimited, tidak ada limitnya. Sebab ada riwayat yang menyebut begitu turun ayat bi asyrati amsalihha, setiap amal baik umat Muhammad ganjarannya 10. Lalu Nabi memohon, "Ya Rab, zid li ummati." Tolong tambah lagi bagi umatku, jangan setakat 10. Lalu turunlah ayat yang ke 260, ayat 169 dari surat Al-Baqarah yang kita panggil dengan ayat multi level. Berganda-ganda, bukan 10. Ketika turun ayat multi level, berganda-ganda, Nabi minta lagi, "Ya Rab, zid li ummati." Tolong tambah, jangan setakat multi level, berganda-ganda. Tolong tambah lagi bagi umatku. Lalu Allah turun ayat 10 surat Az-Zumar tadi. "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran kepada orang yang sabar ketika di dunia bighairi hisab, maknanya unlimited. Allah bagi sesuka hati Allah. Nah, ada pula tafsiran yang kedua. Selain bighairi hisab, unlimited, tidak ada limitnya, ada pula yang menafsirkan bighairi hisab, mereka akan masuk syurga tanpa dihisab. Langsung saja masuk syurga tanpa dihisab. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menggalakkan
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari pernah membuat kenyataan. Tidak ada seorang pun manusia yang dihisap di akhirat kecuali disiksa. Ustaz ulang. Tidak ada seorang pun manusia di akhirat nanti dihisap kecuali dia akan disiksa. Mendengar statement tersebut, Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah di dalam Al-Quran Allah ada menyebut barang siapa yang beriman lagi beramal saleh, maka dia akan dihisap dengan hisap yang ringan. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira." Orang tersebut akan dihisap dengan hisap yang ringan. Bukankah itu maknanya orang yang beriman lagi beramal saleh juga akan dihisap? Tapi mengapa Tuhan sebut tidak seorang pun yang dihisap kecuali disiksa? Kita berterima kasih dengan persoalan Siti Aisyah ini, sehingga Nabi menjawab. Apa kata Nabi? Oh, yang itu tu maknanya arad. Orang beriman lagi beramal saleh lalu dihisap dengan hisap yang ringan, dia membawa makna arad. Arad itu maknanya tunjuk saja. Itu sebabnya bahasa Arab ma'rad itu expo. Expo kan pertunjukan, pameran. Barang-barang elektrik, buku-buku, kitab-kitab, ma'rad, iaitu pertunjukan. Oleh sebab itu, orang tersebut ketika dihisap bukanlah dibuka buku catatannya secara detail. Tidak. Cukup tunjuk saja, langsung disuruh lalu. Itu makna hisaban yasira. Ustaz ulang sekali lagi. Nabi buat statement, tidak ada seorang pun yang dihisap kecuali disiksa. Aisyah bertanya, bukankah ada ayat mengatakan orang-orang beriman lagi beramal saleh, mereka akan dihisap dengan hisap yang ringan? Bukankah itu namanya dihisap juga? Sedangkan Tuhan baru sebut, tidak ada seorang pun yang dihisap kecuali disiksa. Jadi orang beriman juga akan disiksa? Nah, di sinilah perlunya kita kembali kepada tafsiran Nabi. Bukan tafsir dengan akal, sebagaimana golongan liberal yang mendakwa tafsiran Rasul itu sudah tak relevan lagi. No. Kata Nabi, orang beriman lagi beramal saleh dihisap dengan hisap yang ringan, maknanya hanya tunjuk saja buku catatan, tidak dibuka. Hadirin dan hadirat, apabila ketua negara dari negara-negara jiran datang, betul tak? Mereka akan disambut oleh ketua negara berkenaan, dihampar permaidani merah. Kalaupun ada pasport, cukup cop saja tanda datang dan tidak akan dibuka satu demi satu. Karena apa? Karena orang yang datang itu sudah dikenal oleh pemimpin tempatan. Macam itulah orang yang apabila sudah dikenal oleh Allah, banyak beribadat pada Allah, dekat pada Allah, lalu saja. Ini di antara makna fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Hanya tunjuk saja. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara doa yang baginda sangat anjurkan kita doa, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisapkanlah aku dengan hisap yang ringan. Ingat selalu dalam surat Al-Ghashiyah. Semalam kalau tak salah atau 2 hari yang lalu, ada yang minta supaya kita jelaskan sedikit
sebagai motivasi surat Al-Ghasyiyah. Pertama kita dah sebut, manusia nanti ada wajahnya muram, tertunduk, masuk neraka, diberi minum air mendidih, makan duri-duri yang tajam. Dan ada pula manusia yang wajahnya berseri-seri, lisa'iha radiyah, karena usahanya diredai oleh Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang wajahnya berseri-seri, karena apa yang kita lakukan ini diredai oleh Allah. Cuma yang Ustaz tak sentuhkan sedikit di sini pada 2 ayat terakhir. Apa dia? Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Sesungguhnya kepada kamilah kamu semua akan balik, dan sesungguhnya kamilah yang akan menghisap kamu. Jadi kita akan, bila mati nanti akan menemui Allah, bukan bertemu begitu saja, untuk dihisap oleh Allah. Oleh sebab itu Ustaz masih ingat lagi panduan yang dibuat oleh Allah yarham Al-Ustaz Al-Fadil Ismail Qamus. Kata beliau, bila kita sampai kepada ayat inna ilaina summa inna alaina hisabahum, bacalah doa. Dan doa ini diajar oleh Nabi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami dengan hisab yang ringan. Bagus. Ini juga satu di antaranya, ada ayat-ayat Quran yang kita perlu beri respons. Allah kata, sesungguhnya kepada kami kamu akan balik, sesungguhnya kamilah yang akan menghisap kamu. Nah, sampai pada ayat itu kita sebut Allahumma hasibna hisaban yasira, supaya kita termasuk ke dalam golongan yang hanya tunjuk saja, tidak dibuka secara detail. Okey, Ustaz Puan Zahra Ahmad. Assalamualaikum Ustaz. Soalan, hari ikut kalender Islam akan bertukar pada maghrib. Jadi niat pada waktu Isyak saja aku puasa pada hari esok hari. Saja aku puasa esok hari. Timbulkan soalan bagi saya, sebab esok itu ikut kalender Masihi Gregorian. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Barangkali niat seperti itu karena kita terlalu terikat dengan apa yang kita warisi dari nenek moyang. Nawaitu sauma ghadin an adai. Padahal niat itu tempatnya hati. Ustaz faham maksudnya. Mengapa tak gunakan aku puasa hari ini? Hadirin dan hadirat, semua kita tahu puasa bermula daripada terbit fajar. Kita tidak berpuasa. Waktu maghrib, isyak, tengah malam, sahur malah disuruh makan. Cuma istilah kita esok itu, iaitu bila dah siang, tidak jadi masalah karena Allah Maha faham istilah kita. Bukan maknanya berganti hari esok pula, iaitu setelah masuk maghrib esok, kan? Allah Maha mengetahui. Ini hanya istilah saja. Cuma betul pertanyaannya, kita yang namanya berniat pada waktu malam itu untuk salawat, untuk puasa wajib, dia bermula dari maghrib sampai azan subuh. Ini dulu yang Ustaz dapat sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Sekejap Pak. Ya. Ada lagi satu Pak. Boleh Pak? Apa dia? Ummu Atifah. Tak ada di sini. Ya, dia baru dia masuk 1 minit ni. Okey dah Pak. Ya, terakhir minta maaf, ada pertanyaan satu lagi. Ummu Atifah. Salam Ustaz.
ada ayat Quran yang menceritakan tentang seorang minta dimakbulkan. Dikembalikan ke Maaf, dunia. ada ayat Quran yang menceritakan tentang seseorang yang minta dikembalikan ke dunia karena ingin bersedekah. Mengapa dia minta untuk bersedekah tapi bukan amal saleh yang lain? Okey. Ayat Quran ini dia terletak pada ayat yang ke-10 dari surat Al-Munafiqun. Setelah Allah sebut pada ayat 9, hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh harta dan anakmu daripada mengingati Allah. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang yang rugi. Setelah memberi warning, peringatan, jangan leka mengingati Allah disebabkan anak dan harta, lalu Allah langsung beri panduan konkret. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Nafkahkanlah, belanjakanlah apa saja yang Allah telah anugerahkan kepadamu untuk akhirat. Gunakanlah di jalan Allah sebelum kamu mati. Ini sama dengan ayat Al-Qasas 77. Wa bataghi fima atakallahu daral akhirah. Gunakanlah apa yang Allah telah bagi padamu untuk akhirat, untuk setelah mati. Gunakan telinga, gunakan lidah, gunakan mata, gunakan akal, gunakan tenaga sebelum mati. Apa sebab sebelum mati? Sebab bila sudah mati semua tak function. Tidak ceramah lagi tak boleh, tidak dengar lagi tak boleh, tidak baca Quran tak boleh, tidak berdakwah tak boleh. Apa saja. Sebab semua ini boleh dilakukan selagi ada kehidupan. Bila dah mati, nah ayat ini menyebut belum mati lagi orang ini, barahal menderang mati. Apa kata dia? Iza jaa ajaluhum, bila mati, bila ajal dekat. Oh Tuhan, tolong delay kematianku agak sejenak saja, sebentar saja, tolong delay, tolong lambatkan. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, supaya aku boleh bersedekah dan boleh aku beramal saleh. Ditanya, mengapa disebut hanya sedekah, tidak amal saleh? Sebenarnya dua-dua. Fa asaddaqa wa akum minas salihin, supaya aku boleh bersedekah dan supaya aku boleh beramal saleh. Kalau selama ini barangkali suka menyakitkan hati mak bapa, durhaka, barangkali tidak merubah keadaan. Kalau selama ini barangkali kurang banyak membaca Quran, dah mula tidak baca Quran, tapi disebutkan sedekah dulu, karena ganjaran sedekah luar biasa. Sedekah luar biasa. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis qudsi, manusia senantiasa berkata, mali, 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 ini hartaku, ini hartaku, ini hartaku. Padahal harta milik manusia ada 3 saja. Apa yang dia makan, habis. Apa yang dia pakai, lusuh. Dan yang ketiga, apa yang dia sedekahkan. Sebenarnya sebanyak mana sedekah yang kita berikan, sebanyak itu pula kita layak terima nanti di akhirat. Malah ganjaran yang kita terima itu berlipat-lipat ganda. Itu milik kita. Mudah-mudahan dengan penjelasan ini membuat kita semakin insaf. Kehidupan yang sementara ini akan berakhir, pasti berakhir. Cuma tak tahu, mungkin esok, lusa kita akan masuk alam barzakh dulu. Kemudian sekian lama akan datang lagi hari akhirat. Mudah-mudahan kita semua layak memasuki syurga Allah dengan selamat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum. Sekejap, Pak. Apa kena beritahu pada Zoom besok? Okey. Dan Ustaz, soalan ni, Pak. Yang ke-9 bukan soalan. Dia menceritakan tentang boleh tak jawab soalan hari yang ni untuk bawa pergi ke depan. Sebab depan bukan esok. Esok bukan ke Facebook. oh ya. Muhammad Atta tu. Jadi buat pemberitahuan. Oh ya. Bagus juga. Terima kasih Muhammad Hatta Ahmad. Saudara admin,
Soalan dari Muhammad Atta yang terlepas pandang, mungkin Ustaz jawab pada satu sesi Facebook akan datang, sebab esok kita akan gunakan Zoom. Ustaz tahu, berdasarkan beberapa permintaan dari jemaah, boleh tak Ustaz, kita mohon jasa baik Ustaz, Zoom kita gunakan aplikasi Facebook, sebab banyak kami tak biasa dengan Zoom. Sulit bagi kami sebab dia perlu kepada password dan lain-lain. Itu sebabnya Ustaz akan bincang dengan Ustaz. Sebenarnya sebagai artis saja, maknanya hanya bercakap, sedangkan hostnya bukan tim Ustaz, host dari yang lain. Tapi kerana banyaknya permintaan yang datang, boleh tak kita buat dalam bentuk Facebook saja. Nanti Ustaz akan bincang kepada host berkenaan. Tetapi tentang pertanyaan ini, Ustaz akan jawab nanti, Muhammad Atta ini, pada sesi Facebook yang akan datang. Ya, bukan Zoom esok. Sebab banyak dari kalangan jemaah yang agak kesulitan bila mendengar melalui Zoom. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Dan password ataupun ID Kemudian kami akan adapun bagi yang akan Zoom esok, kita tak dapat batalkan sebab kita sudah janji Zoom esok, dia punya passwordnya, ID-nya akan dikirim hari ini insya-Allah di dalam page Ustaz. di dalam page Facebook Ustaz, dalam page Ustaz, atau bagi yang punya Telegram atau WhatsApp, Ustaz akan sampaikan melalui WhatsApp. Baik, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada pertanyaan Muhammad Atta, bang? Tak ada, dia cuma Dia masuk kata dia. Dia mengingatkan saja.